Noma sengimemeza ngenamandla ngeneneza, nezinyembezi zigeleza zigeleza komfulu ngenisa, sengithi baba ngingenisa usungangidluli nami. Lapho babiza bakubuza ukukhala kwami, lapho bebona ubuso bakho usungangedluli umusa wakho. Nkosi ngikhala phambi kwakho, ngiyakhothama esithumbeni sakho, ngithi baba yizwa ukukhala kwami, yizwa ukwazi ukona kwami. Lapho bebuthwa bakhethwa bengeniswa ekhaya bekubona ukukhanya kukhanya ubukhazikhazi, noma kumakhaza bakubona ukukhazimula kwakho. Inkazimulo yakho iyokhosela ebukhoneni bakho. Izwi lami lisho ngenamandla lithi baba usungangedluli nami. Ngiyosho ngithi o baba sengiyabonga nangenhliziyo yami. Sengiyavuma ngithi wena ungumsindisi wami. Ngihube ngithi dwala lami, dwala lami, dwala lami elangifela, kuwe ngiyokhothela. Ngokuba inkonakala ingakhosela, incithakala ingahlasela, kodwa amazwi angayahlasela. Athi baba uzungangedluli nami. Ngiyabonga.